Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа ирызку амзартә план шьақәнарӷәӷәеит атәыла алхратә комиссиа хада. Арҭ амшқәа рзы иҟалаз ахьшәашәара изҵыхәа ԥымҵәо амаинингқәа русура ирыхҟьаны Аԥсны афымцанхамҩа аҭагылазаашьа уадаҩхеит еиҭа. Адунеи атәылақәа еиҳа-еиҳа акоронавирустә ҿкы рылаҵәоит. Ари ачымазара иаҿагыланы иқәԥоит ҳтәылаҿгьы. Аҳақьымцәа рзанааҭтә уалԥшьа нарыгӡоит уахгьы-ҽынгьы. Имҩаԥысит аԥыза-министр Александр Анқәаби атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорики реиԥылара. Ашықәс ҳааҭалазар, атәыла аҩныҵҟа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара иазкын ари аиԥылара. Асанитар-епидемиологиатә маҵзура излаҳәо ала, 17 мшы ирылагӡаны имҩаԥгоуп 4552 рҿынӡа аҭҵаарақәа. 175-ҩык акоронавирустә инфекциа рцәа ишалоу шьақәырӷәӷәоуп. Ари аамҭазы аҿкы чымазара иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵхьеит 17-ҩык. 2021 шықәсазы, зыӡбахә ҳәоу аамҭазы, 6624-ҩы агәаҭарақәа ирхыжьын. Иаарԥшын 1635-ҩык аҿкы чымазара рцәа ишалаз. Асанитартә ҳақьым хада лажәақәа рыла, акоронавирустә инфекциа атәыла аҩныҵҟа маҷк иагхеит, аха иҳаҩсыз аныҳәамшқәа ҩаԥхьа аҭагылазаашьа ианыԥшыр алшоит. Убри аан лара иазгәалҭеит алаҵа ҟазҵо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шырацәам. Людмила Скорик агәҭынчымра ӷәӷәа аалырԥшит асезонтәи еимҳәа чымазарақәа ахәыҷқәа рыбжьара иахьрызҳаз азы. Убас 17 мшы рыҩныҵҟа ичмазаҩхаз рхыԥхьаӡара 150-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ареспубликатә санитартә-епидемиологиатә маҵзура анапы ианиҵеит ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи рҭагылазаашьа ахылаԥшра ӷәӷәаҭара, амчыбжь нҵәаанӡа иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа ртәы зҳәо аинформациа азырхиара. Адунеи атәылақәа еиҳа-еиҳа акоронавирустә ҿкы рылаҵәоит. Ари ачымазара иаҿагыланы иқәԥоит ҳтәылаҿгьы. Ҷыдала уи иазку ахәшәтәырҭақәа рҿы аҳақьымцәа рзанааҭтә уалԥшьа нарыгӡоит уахгьы-ҽынгьы. Ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Аԥсны акоронавирустә ҿкы аларҵәара амоуижьҭеи аамҭак азы иара зыхьуа рхыԥхьаӡара иааубаратәы иацлоит, аамҭак азы иагхоит. Ҳтәыла ауааԥсыра ракәзар, раԥхьа ари ачымазара акыр иацәшәозҭгьы, уи рҽацәырыхьчарц ирылшоз зегь ҟарҵозҭгьы, уажәы ачымазара шхьамҵхьоугьы, дара зегь реиҳа имариоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәаӡом. Ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы аҭагылазаашьа мариаӡам. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы 10-ҩык ачымазаҩцәа шьҭоуп, 15-ҩык рҿынӡа амедицинатә цхыраара роурц инеиуеит. Уажәы ҳраион аҿы аҭагылазаашьа зынӡа имариоуп узҳәаӡом, аха абри хәымшк раахыс иаҳа иманшәалахеит. Уажәы иахьатәи амш азы иҳамоуп 45-ҩык ачымазцәа, убарҭ рахьынтә 10-ҩык ахәышәтәырҭаҿы иаҳзышьҭоуп, 15-ҩык ҳа ҳахь иаауеит, урҭ ахәшәқәа, агәырқәа зҭаху, абра ахәышәтәырҭаҿы ирзаҟаҳҵоит, ицоит, 20-ҩык ус аҩны иаақәоу, убарҭ роуп урҭ ахәшәқәа, капельницақәа зҭахым. Иааидкыланы иуҳәозар, иара ашықәс ҿыц аҟынӡа иаҳа ирацәаҩын ачымазцәа, абри ашықәс ҿыц аахыс иаҳа имаҷхеит рхыԥхьаӡара уаанӡа аасҭа. Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы 80-ҩык инареиҳаны ачымазаҩцәа шьҭоуп, урҭ рахьтә 30-ҩык инарзынаԥшуа иуадаҩу аформала аҿкы зыхьуа роуп. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акәзар, 25-ҩык ачымазаҩцәа ыҟоуп. Егьи ашықәс иисыз анҵәамҭазы иаҳзышьҭын 10-ҩык, 10-ҩык. Уажәы уахәаԥшуазар, 15 мш рыла иацло иалагеит, есыҽны иацлоит. Иахьа иаҳзышьҭоуп 25-ҩык. Урҭ рҿынтә ԥшьҩык рҭагылазаашьа цәгьоуп. Ишахәҭоу еиԥш ҳрыхәаԥшуеит, ианахәҭоу иаҳгоит Гәдоуҭаҟа, иаҭаххар, араатәи амчқәа азымхо иалагар. Егьыс иуҳәозар, Гагра араион аҿы абыржәы 200-ҩык инареиҳаны иҳамоуп ачымазаҩцәа аҩны иаҳхәшәтәо. Убарҭ рхыԥхьаӡара есыҽны ацлара иаҿуп. Иҟоу ограничениақәа иақәныҟәаӡом. Уи ауп иҟазҵаз, ҳәарада. Насгьы алаҵа уи зынӡа издызымкылогьы даара ирацәаҩуп, ижәдыруеит, ҳара ҳраионгьы егьырахь Аԥсны еиԥш изҭахымгьы ыҟоуп. Ҳхымҩаԥгашьоуп иҟазҵо, уаҳа иарбану. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акоронавирус ԥшқа аҟынтәи 11-ҩык рхәышәтәуеит, Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы 40-ҩык инарзынаԥшуа ачымазаҩцәа шьҭоуп. Иҟалап ҳауаажәлар ковид-19 ҳаԥсҭазаара иахьа хәҭакхаз иашьцылазар, уи иахылҿиаауа ауадаҩрақәа хырԥашьа змам роуп ҳәа иазхәыцуа иалагазар. Аха ус ихәыцуа зегьы аҵыхәтәаны бзиарак ахь ицәырнагом, уи лабҿаба иаҳбартә аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ҳрызхәыцып ковид-19 еиҳа иуадаҩны изхызго аиҳабыратә абиԥара, ачымазара иаҿагылан иқәԥо аҳақьымцәа, насгьы иааидкыланы ҳмилаҭ ргәабзиара. Ацәгьеи абзиеи рҵыхәала аиҭанаиааиреи ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәеи рымҽхак арҭбаара аҭахым, асабрадақәа ныҟәыжәгала, асанитартә нормақәа шәрықәныҟәала ҳәа ҳабжьыргоит аспециалистцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа ирызку амзартә план шьақәнарӷәӷәеит атәыла алхратә комиссиа хада. Алхрақәа мҩаԥгахоит амажоритартә системала. Аџьарныҳәамза 21-нӡа икьыԥхьзароуп алхырҭатә ҭыԥ хадақәа рсиа, аҳәаақәеи алхыҩцәа рхыԥхьаӡареи иара убас алхырҭатә ҭыԥқәа иарбаны. Урҭ еиҿкаазароуп аџьарныҳәамза 31-нӡа. Аџьарныҳәамза 21 инаркны, жәабранмза 10-нӡа имҩаԥгахоит акандидатцәа рықәыргылараз аполитикатә партиақәеи аԥшьгаратә гәыԥқәеи ашәҟәы рҭагалара аус. Жәлар Реизарахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара хыркәшахоит хәажәкырамза 2 рзы. Алхрақәа мҩаԥгахоит хәажәкырамза 12 рзы. Иалххоит 35-ҩык адепутатцәа. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭаҿы имҩаԥысит аусбарҭа анапхгаҩы Инал Арӡынбеи Шьамтәылатәи Ареспубликаҿы Аԥсны ахаҭарнакс иҟоу Баграт Хәытабеи реиԥылара. Ацҳаражәҳәаҩ дазааҭгылеит Аԥсны ахаҭарнакра имҩаԥнаго аусура. Хаҭала иазгәеиҭеит аконсультә ҟәша аартра ахәҭаны ишиԥхьаӡо. Иара убас Баграт Хәытаба иҳәеит аекономикатә, ахәаахәҭратә, аҭҵаарадырратә, атехникатә, акультуратә усеицуразы Шьамтәылеи Аԥсни еицырзеиԥшу ахеилак аиқәшаҳаҭрақәа рҳәаа иҭагӡаны аусқәа шымҩаԥысуа ртәы. Иара убас Инал Арӡынба дидикылеит Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахантәаҩы Мураҭ Махариа. Ари аиԥылараҿы иазааҭгылан афедерациеи атәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭеи русеицураҿы еиҳа хшыҩзышьҭра зҭатәу азҵаатәқәа. Афедерациа анапхгаҩы аҳәара ҟаиҵеит ҳџьынџьуаа рацәаны иахьеиланхо аҭыԥқәа рҿы аԥсшәа дырҵара алзыршо акурсқәа реиҿкааразы. Арҭ амшқәа рзы иҟалаз ахьшәашәареи зҵыхәа ԥымҵәо амаинингқәа русуреи рыхҟьаны Аԥсны афымца анхамҩа аҭагылазаашьа уадаҩхеит еиҭа. Аиҳараӡакгьы уи иаразнак ирнырит Аҟәа ақалақь ауааԥсыра. Ақалақь аҩныҵҟа афымца ихшарҭақәа реиқәырхараз ҩаԥхьа сааҭ-сааҭла алашара арцәара иалагеит. Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа иҟоуп афымца еихшарҭа маҷқәа ааԥаа. Иахьазы актәи афымца еихшарҭа аҟынтәи алашара зауа ауааԥсыра аҵанакуеит Алашарбага аҳабла, ақалақь ахәҭак, иара убас аџьармыкьа иахьаҵанакуа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы афымца алашара амч гәыӷәӷәарахь еиҳахаз иахҟьаны, лассы-лассы ауааԥсыра лашарада иаанрыжьуеит. Уи зыхҟьо еиҳаракгьы афымца цәаҳәақәа иахьырзымычҳауа ауп. Уахгьы-ҽынгьы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ааԥсарак ҟамҵакәа ақәыӷәӷәара ҳаракы иахҟьаны афымца цәаҳәақәа ахьаҿыблаауа аҭыԥқәа рҿы аус руеит. Урыстәылантәи афымца лашара шаауагьы аҩныҟа афымца мҩанызго ацәаҳәақәа рҭагылазаашьа уадаҩуп. Урҭ аҿыблаауеит, уи наҷыдангьы афымца лашара иаиуа ақәыӷәӷәара 30% амаинингқәа ирыхҟьоит, иҳәоит Аҟәа ақалақь афымца еимадара аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал. Иара иазгәеиҭоит ааигәа ақалақь аҩнқәа руак аҿы 12 майнинг шаҿырхыз. Ацәаҳәақәа рзычҳаӡом, атрансформатор аҭыԥқәа рзычҳаӡом, аихәшартә аҭыԥқәа ирзычҳаӡом. Авариақәа рацәахеит, изыхҟьо уи нас ахьҭеи амаинерцәа аус ахыруа, руаҭахаҿ ирызыҩнагылоуп, рыҩнқәа рҿы алашара ҟаларц азын хәыҷык ҳаиҷаҳароуп. Ақалақь аҩныҵҟа иҟоу афымца еихшарҭақәа зегьы рҿы иқәгылоуп афымца амч гәыӷәӷәара узырбо амаругақәа. Дара рырбагақәа азгәаҭаны ауп уи аусзуҩцәа алашара шдырцәогьы. Амч гәыӷәӷәара ахьеиҳахо ирласны иаҿырхуеит, егьырахьы ацәаҳәақәа мблырц азы. Ақәыӷәӷәара иамоу агәаҭага, иара иалшоит 400 ампер ацәаҳәа. Иаҿаҳамхар, 500 инеиҳаны иахысуеит. Ма ара ибылуеит, ма нахьхьи подстанциаҿы Аҟәа акы иблыр алшоит азыҳәан, уажәы абри иқәтәоу иара афидер, абри аввод ауп, 26-тәи аввод, Аҟәантәи, Аҟәа акынтәи иаауа. Иара иқәтәақәа хԥа-ԥшьба цәаҳәа акы ма иагҳмырхар, ибылуеит, уа амч ақәхаӡом. ма кабель цәаҳәақәа былуеит, ма аҳауатә цәаҳәақәа икнаҳау. Иара анорма иарбану? Иара анорма 400 рҟынӡа алшоит анорма. Аха уажәы ирцәаны иҳамоуп, уажәы верное отключение ҳәа ҳазҿу, ирцәаны иҳамоу аҿаҳкыр, 500 иреиҳаны иаалон. Аҟәа ақалақь афымца еимадара аинженер хада Ҭенгиз Блабба иҳәоит, ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аԥыхразы ирылшо зегь шыҟарҵо, аха макьана ақалақь аҩныҵҟа ҭыԥ-ҭыԥла арцәарақәа шырзаԥымхуа, урҭ рыда ацәаҳәақәеи афымцеихшарҭақәеи ԥхасҭахар шалшо. Ақәыӷәӷәара иалшо аасҭа анаҳҭалак, џьара ма цәаҳәак ианԥхасҭахалак, егьи аҩбатәигьы аҭагылазаашьа уадаҩ иҭаҳаргылоит. Уажәтәи аамҭазы сааҭ-сааҭла иахьҳарцәоуп, ҩба-ҩба сааҭ иахьҳарцәоуп, шьыбжьаанӡа, сааҭ 3-4-нӡа хәыҷык аорганизациақәагьы иара аџьармыкьа аусура ианаҟәыҵлак, анаҩс иҳарцәаӡом. Избанзар, иачҳартә иоуп ақәыӷәӷәарақәа. Урҭ анагрузкақәа ианагхалак, макьана ақәыӷәӷәарақәа маҷхаанӡа, уажә ҳшаҿу, иахьынӡалшо иҳаркуеит, иахьалымшо, ацәаҳәақәа иахьрылымшо, иҳарцәоит, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Иҳәатәуп иара убасгьы иахьатәи аамҭазы ақалақь афымцанхамҩа аҭагылазаашьа шыуадаҩу. Атәыла анапхгара уи аиӷьтәразы ирылшо зегь ҟарҵоит, аха уадаҩрас иҟоу ацәаҳәақәа реиҳарак акырӡа рхыҵуеит. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, афымцамч еиҷаҳамзар, аҭагылазаашьа зынӡа иуадаҩхар алшоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аишьцәа Занҭариаа рымҩаҿы иҟоу ҩеихагылак змоу аҩны амца акит ажьырныҳәа мза 16 ауха. Абылра ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеит амцарцәаратә гәыԥқәа ҩба. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, амашәыр иахҟьаны аҩны аҵаҟеи, иара убас актәи аихагыла ауадақәа руаки блит. Уи аан аӡәгьы ааха имоуит. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьырныҳәа мза 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишәшьуп, амш аҩбатәи азбжазы ақәабаа асабаа леиуеит, џьара-џьарагьы асы. Уахынла 2 градуск иҵаауеит, ҽынла 2-7 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.